Hello, hello, loite ho. Nikho pha, nikho hoi, tuni nikho ahi. Phat masa chun, jani hapta langa chu what sports kana nei uvin na. Khogol nop ti dan, se ti ti dan he. Khogol nop kana nei nauva chun, keihon B team in champion kala uvin tuni ahi, kakimanchah nau neo cha cha ho na. Kahin vlog ding hin, video kahin sem ding hin. Hung kiap lut teng le ngailut a nei tah in, loi le pai te hon na ve kit utin na. Na ve soh kei kit utin. Tuni nikho ahi, injo lang le kahin kap le le ding ngailut nei tah in. Ka YouTube channel ve jouse na chung uva kipa thu kasei in. Tia subscribe bol jouse hen lang, ka channel visit jouse na chung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Kahin upload. Tuna ho gon toh hatai na. Lai mun ahi. Tuni hi kahung kithai diu hatai o. Lai mun ahi. Tuni program hi lunggel neo khat sei to. Oi pu. Chairman pa. Nom de. Nom de. Chadi pu nong chep anol pan ta na hi. Pan ta ve. Tuni a. Coming. Mun ni a ka thai su. Sa lo. Sa lai mai ta. Malcha hi ken pu do nge kita hoi la an la kit ho. Khat, khat. Che. Lai sunga sa me o. Lamdil flag. Aleng dildil, alung dildil in ahi. Mehon na di ho, bel ho suhtup in um tai. Tu chapu lalcha. Mekhe jong sui pan in um tan hi. Mekhe sui dan e ong chi. Sa sem pan tauvin ahi. Atui tui ne ong, atui tui ne. हम लोग आज pork meat खाएगा, क्योंकि थर्सडे दिन में हम लोग चैंपियन फुटबॉल में जीता था, इसलिए आज हम लोग खुशी का दिन है। आज हम लोग शिकार खाएगा, मछली भी खाएगा। Daina, tui bottle khat to hin koi doh to ne. Kettle na nei le kettle lo ahin koi. Akang a bu na hi kam kama. Lala jong tu tah tah chu hung thung tan. Hung thung tai. Kipapi um the. Lala jong pon tho mo mo nge. Ngasim dan ga veu te o, ngasim dan. Khet lili tai, khet lili tai. Acha, achi pan tan. Lalalin. Se kol do chu an lha le le tan ahi. Kan cho pan ta ve. Hello, hello, loite ho. Hello, hello, loite ho. Tuni hi, akha gu kon kit dam. Kin ka kit de he, kin. Ngal peng gu khat ta um e. Chem kon kung. Smart mat ta nung kisem ni kita ba hit ni ba nung kisem. Veng sunga nu le pa, pi le pu, dol, u le nao, lamdil veng mipi ho jousen. Hitabanga i program u lolhin theina dinga kin khoh tahtah um jongle nahin dalhah uva, hiche i kin u alolhin theina dinga hung ho te poi e, pa chu. Tuin kipatna a vahchoi la eisahpeh diuvin, naonu Kimnunching, aman la eisahpeh diuvin, aman la. Eingailu uva, vana um, Hepa nalungsetna kachang uvin, khomite kum 2026 kum thah neimusah nau, golnop kabol nauva tunin lamdil lengin, Pakai kipachanna kalah ho chungchanga nangma angsunga maicham luidoh thei ding le leng sunga kilungkhatna le kingailutna apunbe na dingin tunin hiche program kahin gong uvin, kahin gon u program hi Pakai, keiho agong jongle alolhinsah ding nangma nahi jalin, hiche program kapat uva pat kachai kahseuva, nangman lhagao a neiumpi dingu ngaicha a, athisan thenga eilhatdoh thoudoh kit ka Pakai Jesu Christa minin eisanpeh un. Amen. Kipa umin Pathen in eimapui un. Veng ahung kihop khenna kipat keiho hi lai Hanghoi venga kona hung ki-inchon mi naopa tobang kahiuvin. Tukum hi keiho a dinga hi apatna pen ahung hi in. Tuni a hi volleyball a second prize ahin, B team a football a champion ahin. Hiche chungchon a hin medal thum kamu uvin, Kamboi in best striker amu in, Minlen in best defender amu in, Lungomang in best midfielder amu in. Hiche ho hi Pathen loupina ding le ikipa khomna diuvin joi. Hengbung Vangkho kum thah golnop 2026 Lamdil Veng golnop lopna. Hi vip kan ti le thum vei joi ti jeng tin na. Whip! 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 Kipa ume, chan sei sau tin, tuin veng chairman in kipa thuseina hin la tante. Distaff paper thum kan kijih ahin. History seilou a kho. Report. Tohgon. Finance report. Hitin chomcha cha alou theilou ho hi. Bank secretary pu akiphalam behseh in. Imajouse hi kahung jang put ding ahitan. Ipi le amasapen in tuni nikhon Hengbung Vangkho Kumthah Golnop 2026, Lamdil Veng 1 number 6, Cup lopna program a invite ana kibol. Jamtah pu pastor le insung mite jong aphatcha i program u subulhit thei a, i hung kalson lutpi tah jeh uvin, amasapen in ngailutna jana kahin pen ahi. Anina in, veng jouse, veng chairman ho jong, janlhah a phone a kikouvin, ipi hile, veng li in, tunia golnop an neh khom program ho hi anei tah jeh in, ahimona in joh chun reply in bol soh kei tauvin, i venga golnop mai ti kidalha dam ti chu, ei jong mi jong thakhat chet akitan tuni. Eiho jong tuni hin, i upa teu, Jonlhing veng in jong kouna einei uvin, Lenchoi veng in jong kouna, phatecha invitation card eipe uvin, akiche jou tapon ahi. Hiche ho hi, lamkai chengin ana kiven, akisukhen jou pon. Hijongle, tunia, Ngambom veng chairman pun, hitabanga veng, hiche ho venga dingin alhingset ahin, ikikimsel uvin. Hijeh chun, venga pate, nute, pi le pu, u le nao, naote, bonchauvin, veng lamkai khat, chairman khat hina in, lemna nabonchakei uvin kahin nei ahi. Tunin program ho hi alolhin theina dingin, veng lamkai cheng hin, veng upa cheng hin, lunggel sautah ana kinei jin. I veng u hi a history hi gasei a le, Lhangnom veng, kapa K Thangboi, 2022 to 24, 14 September Saturday ni hin, ama hin village inpi a konin appointment ahin bol uvin, ama hin eina puipi pat uvin, hichea chun dangka 3000 toh eina kenthao ahilouleh eina pehpeh u ahi. Ajeh chu eiho veng hi veng athah momo ahi jeh a chu, imacha inei lou jeh u chun haosa upan ngailutna neitah in dangka 3000 toh eina inchon u ti ding ahitai. Ahin tunin venga upa ahin, nute hin, naote hin, lamkai cheng hin, ivet na hile, Jonlhing venga konin lhasetna le ahilouleh lungnopmona tuni nikho a pat a inei lou diu ahitai. Ajeh chu, neina nga hen lang, ima jouse hi ina kipunkhom uva, ina lamkhom u ahin, hijongle amahon ponsi neokhat cha jongle eihin chon lou u ahi. Hijongle, tuni nikhon, hiche chu isuhmil diu ahi kaveng mite ho. Ajeh chu eiho jong, veng ikivaipoh nau hi, 2022 a pat a tua 2026 chan ihitauvin. Hichea hi, neina nga ilhingset tauvin, veng jong ilhingset tauvin. Tuni nikhon jong champion la thei a imu ahi a le, ivet na hile, amaho toh hin ihung kivah u tai. Hichun kaveng mite ho, lungneo pou tin, lhasam pou te ti hi kahin seidoh kit in tin, 2024 a pat in kum lhun 2024 Jamlet Haomang pa in kum lhun chan hi acting chairman in ana. Hichea chu veng chairman pu hi haosa member hung hi phat na chu ama vice chairman upgrade in abol uva. Hiche lha thum lha li chang le in apuipi kit uva. 2025 kum lhun, kum kipat na pat na hi, tuchan a hi kei hin kahin pu hin, tuchan in veng chairman thu hi pan tauvin ahi. Hiche kahin seilona chu le 2000, nahon propose hin bol in eiti uvin, eihon Lhangnom hi eina sah u hin, eiho deisah tah chu, ina kisah u hin. Hichea chun Lhangnom hi ipu ipa min ho la ding phate ti isei tauvin, January date 12 ni hin. Hichea chun Kanan veng, ahilou Lamdil veng ti hi ina kideisah uvin. Hichea chun Lamdil veng joh hi haosa upan eiphatsah peh uvin, date 12, 2025 January nikho a pat a Lamdil veng tia ina kisah u hi. I veng sung history chomcha kahin sei hin tin, tuni nikho a, eiho veng hi, janhi a pat in kagel in, ipi kisei le ipi kingaito hen lang ipi kibol jongle, kaveng u hi ivet na le, pastor pa hin, Ngambom chairman pu hin, neihet u ahi. Athah mong mong kahiuvin. Ahivangin tuchung kichep bolsetna hin hichan kahin phah u hi kaveng mipi hi athanom in, sum le pai iti jongle kanei pouvin, veng golnop bolna dinga jong keiho hin sum le pai lhasam tah kahiuvin. Ahivangin kakingailut kakivetsah nauvin tuchunga hin veng golnop ma dinga hin keiho hin nilhah khat meeting kanei uvin, player list kasem uvin, kagol jiuva ahile kagol tuh mo kei jing uvin, B team, A team kakhen lhing lel khe jing jiuvin, ahivangin hichan lolhinna kahin phah u hi lop theilou ahipoi, pot tete diu hi, bol louva haimo hi, ti hi lamkai cheng le veng upa cheng kahin gelkhom uva, tuni nikho program ho hi kahin kigondoh u hi ti hi ahung cheng ho hin veng mipi ho koma hetsahna kahin nei kit ahi. Number 1 a, ken phat hi sao thim kahin lah ding ahi. President address ahilouleh chairman address jong hiding, lemna thusei jong hiding, report jong hiding, ahijeh chun phat themkhat hin la peng kating, nei them in lang. I veng sung uva Games and Sports Secretary te vailhunna ahung lhun nilhah in kakineipi in ahi. Vengpi ding hung hi theinau hi, hiche tunia ineipa, ama jong tahsa damlou hin, imin pha kit uvin, pa le pu in jong veng ngailutna jal in veteran team ahilouleh B team a ding uniform khat eichohpeh uvin, uniform ni inei tauvin. Abanin uniform ho koina dingin jong jumbo box khat ikikoi tauvin. Chule veng sunga lunggel themna nei jal in ex chairman te, Nu Chongboi, chule tutua lhacha teni, Hatthem, PP, chule veng sek lampi pam a ahilouleh dukan bol ho, ahilouleh in vel uva dustbin ikoi soh kei diu. Abana thina, nuhemna veng sunga aum a le 2022 a pat a in chepiu, hiche hi anuhemte ahilouleh akapte, athite insunga veng mina dangka 1000 hi ipeh jom jing diu ahi, hichu kahin phongdoh kit in tin. Alina ahile veng sunga light bulb ho ahilouleh hiche ball vel ho, hiche ho hi eiho mopohna veng in, veng sung hi veng ning ahi tah jeh chun, hiche ho jong hi veng lamkai cheng in aphatcha, aselai, abanlai, hiche uva kahin phongdoh in tin. Aban teng le amahon jong hiche sanga hoi jo ahi, agari u hi ahin phal jing diuvin, atolpa Mangmin jong tilkhouna kanei jin, kipa thu jong aneite chunga kahin sei kit in ahi. Tunia veng sung hi jong le ithahpi kit diu, neihonna thi ho ithahpi kit diu ahi ti chu avel a kahin tem kit in ahi. Tuni program lolhinna ding ahin, insung a idon u hi dangka 22000 idon uvin, Pa Mangnou hi ex chairman pun challenge ana bol in ahile dangka 500 kithopi uvin, Pa Seilen, no, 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 Golhang Seilen dukan pu in jong dangka 500 pu in, Pa Homang in jong challenge bol nilhah chun anu vin chila malcha chon dinga posa 200 chu ahin sat doh kit in. Hoi tabang ken 200 hi gatoh leng adang ho hin toh uvin te ti vetsah in ama ahin sat doh masapen in 200 ahin toh kit in. Abanin tuni sound system ho man dingin a inneite pa le pu in jong dangka 500 kithopi uvin. Tu chunga hiche veng golnop ibol nau hilouva, tuni cup lopna dinga isum mu hi 23,700 imu e. Achin ho chu wholesale tau tin, tutua hi update hi jo 50 ilauvin, nga kg 7 ilauvin, chule venga accidentally ahung soh thilsoh ihet soh kei hin, Pa Lulun dammona chunga hin veng in jong kithopina ngailu vetsahna dangka 5000 kithopi uvin ahi. Chu finance report chomcha. Ani ka si sen ho chu tui bottle kiti ho, neo neo ho hi all in pastor pa jao ho ti sei tau tin, tuni na jong ni tho sei la tau tin. Gai thei dinga chun, veng golnop sunga lamkhel ho hi seven night, jan sagi kihil uve. Abanin hiche culture form hi first, second, third ilah lou vang uva hi, veng pumpi thalheng in i budget uva konin dangka 1200 ikithopi uvin ahi amaho hi. Chule Ngambom veng chairman pu hile, ima kape jou pouvin jongle pu ha nea kadehsah ding. Aduchat neh ding, ava tah a hailou ding ti chu tin ko kai ni. Tunin, veng sung chairman khat hina, veng hung kiphudoh dan, veng lamkai vaipoh dan, chule veng hung kikhen dan chomcha kahin sei in tin, abana veng agenda kilona resolution nau, alimna thu kahin sei nau kima phat chun ta kipah e. Kipa um in, sei dinga lom, kihetsah dinga lom, kicheh sel in, chairman pu a konin ija tauvin, ama chunga jong kipa thu isei in ahi. Tuin VIP kiti in, VIP a tunia veng dang le hon program an nei u le, alolhing pen kahung pang khan. Len chong a lon a i ko hi. Akigel hin. Lampi jot sang lampi kikal la, mi ngai kichang te. Secretary pu chu len chong a kisol in, kei le nga kahung hi. Veng mite hon jong lhasam hat lou lhing le lhing leng. Veng le kiloi khom na kingai nang ka le le. Atha anom in. Tu chung kiho, veng lheh lheh hin. Pathen in, amite hi, kiloi khom na hi ngailut na pan tin, alampi peh un ti chu. Kiho jong ka kitahsan lou lai tah uva hi. Lam chakhat chu fal sa le ma ka po lou ti chu. Pathen alampi pi gon pi uva. Veng kahung kingailut uva. Akilom lou tah tah hung thanom a, kiloi khom na. Pan an la u le. Mi nute ho, hoi la ho, dai mi ho, mi nute ho he. Na lolhin nau khat chu. Hiche lam hi hoiya kona ana kilah doh ham. Hiche chu ana tho kha u le. Mi sung le lai ana hol kha. Mi lung ana sung na ana to kha. Pulpit langa ka toupi ho chairman ho jong chu hung kidong. Lam kichai chai hen. Koi ho teng chu avel a ga lam sah le hoi kei ba hung kiti. Ka nunga tou chairman ho chu ngam vom le, ngam vom le, ahin ti. Hiche a pat na chu ka lungthim hi hung kipah. Ajeh chu avel a lam dunga hung kikou ti ho chu. Ahoi loi a, amu ding ka tahsan. Lai na chom chu ve. Hup ding la ngam vom kikhen, avel khen teni ding chu. Themkhat atho dan hung chu. Ga ahoi jep jep le. Mi mu jang le ti. Hum doh ding. Mi ka hin lou a chu sa pa chu. Mi sukha na ka ga pan sa. Khat nu, hup ding a ga kai doh le. Angam vom chu, chung sa pa khat ni tau ga sot doh le. Hoi te lou chu. Kikhen nal khia lou, khen nal khia je mun lang. Ei ti chu mi ga mu le lai le, hum le. Kilom den. Ai pi hong le. Kin kibol lou ho kisei sa tu na. Lai a kikhop lou na pen u chu. Icha kibol lou ho ji. Pathen ka thangvah e. Mabang hin ko kalson na jong yang ni ti. Na kingailutna tahsa a, na kingailutna, lhagao le jong kingailu. Lhai jen kul se na mi u se, lhai jen han ni ka san de ki ko. Lal ku san de ki se. Lhagao lam pia jong, tahsa a jong ta lhai jen kul se ho ahi. I pa sa le ba ro hi. Malama Pathen ni jong le, e ho da lampi jang khan to lampi. I sem pi pi ti chu. Ka ga se ngam. Jesu na kingailu na kilungset nu. Ka vet la ka tha nu me. Helanga hi. Panlah lou ko kan sa le jani, chairman pu nung kilo doh ta chu. Hijeh chun kong, lam tou kal ding hong le ta, kong ki em bol le in, tamtah jong ai poi, Liang mite hon. Ni la ka cha na ro na ding chi. Ni la ding chi. Pu chairman pu nung ni. Pakai ding ngai dam ta te ka kipa. Tuin maicham sem ding, veng sunga Pu Dinthang veng upa aman. Maicham sem. Kipana, maicham kin lou kum mu sau. Pakai a kon hi, masapen tah in ibonchauva thagena Pathen kan thangvah e. Chule, Ngambom chairman pu jong ngailutna neitah a hung jaopeh uva, a program ho aphatcha ahin lap ma, hiche veng le veng kingailu, kisot tona in jong khaja, ama jong kipah thu kasei e. Tunia, ikin u maicham lolhinna dinga, Pakai koma vang ipu diu, phattheina jouse, ipu pastor le insung mite chunga jong kipa thu, kei a ding jong le, veng mite jouse a ding, ama chunga Pakai min kan sei kit in, ka tao jeng le, nanu jong chun, ipi hung bol got ham ka tao pet tah chun, ahung, nasatah a ka tao mu phat chu ama chu thit thit in ading jeng in, ei tao hu le kiti chom ei na mo ve tho ta. Ahile, amen ka kiti. Ahile ka tah ba chun, ei tao jeng in ka ti ahi pon. Ka ti ni, geldoh ding pha teng le, ngaichat pha teng, i suhkhel u i ngai ka na ven lang. Pathen in, atha tah in, ama loupina ding, phatthei boh tahen o. Amen. Kin maicham i veng u, Pathen loupina dingin, Pathen kin lamtui, i sot an maicham, in koi in ting, koi thei thei jong, koi un lang. Hiche chu, mi ngai ka mun lang, maicham nin pe u le, cheng khat cheng ni chu, ka lhahsamna ka kipana chu ka ga sei in tin, thei thei lom lom ngai kam tau ke o. Hey. A koi thei thei in jong koi un. Maicham sim phat. Hiche kin a dinga, veng sunga dinga chairman pu le tohkhompi, chuteng le Ngambom veng a kona chairman pu ahin, veng sung pate nute, khanglai chate ho jouse, keima Pakai lhacha khat hina jalin, nachung cheh uva ka jana le ka kipana kahin phongin ahi. Tunin igel ingaito tenga le thusim thu ngai jal a ichan gei na lhun thei u ahin, mabana jong veng sung khantouna ding le machalna dinga hi ithungai le kilungkhat a kipumkhat tah a pan ilah jom jing diu jong hi tuni in Pakai minin ikitem nom u ahi. Tuni a Ngamdim veng na lolhin nau na pachan nau, mabana jong kipumkhat tah a kithungai tah a lungkhat poh a pan na lah u, veng sung na jeh khoi nau, veng sung na semphat nau, khosunga dinga minphatna le lolhinna hi ding ahi ti hi gel jing puma mabana jong kilungkhat tah a pan la jom dingin jong ikitem nom kit uvin ahi uva. Hiche a kona hi veng khat le khat kingailutna, khosung semhoina, houbung semhoina hung pang ding ahi jeh in, mabana tohgon na nei teu chunga jong kilungtoh tah in, kithungai tah in pan hin la jom jing uvin ti jong chu kahin phongdoh nom in ahi. Tunia ngailutna khohsahna, keiho insung jong veng mipi hon nei neo uva ponsil hoitah nei silpeh jal uvin, veng mipi ho jouse chunga kakipana u kahin phong uvin, thilpha nopha natopna chung uva Pathen in veng a dingin phattheina le vangbohna kilungkhatna Pathen in hin soh tahen ti chu kahin seidoh nom in ahi. Psalm number 18 chang 3na, chang 30na hi. Ka Pathen hi alampi achamkim in ahi. Pakai thu hi nolna bei ahin, achaina ahin hitin akisun in ahi. Ama a kingai jingte ding ama hi kiselna kulpi apang jinge, athu isimdoh Pathen in eiphatthei boh peh tauhen. Tunin veng mipi jouse, Pathen hi kingaina inei jing ngai u ahi. Pathen hi ikingaina u ahi tengle ama chu eiho dinga ikulpi uva hung pang jing ding ahi. Tunia galsona ichan nau Pathen thangvahna inei bang uva hi mabana jong iveng uva kona hi thusim hoitah tah hung potdohna dinga hi mipa minu chate khangdongte hon ikingaina u Pathen ihisah u ngai ahi. Veng thusim a ivet tengle, khosunga dingin jong theologian langa khat inei uvin, service bolna lama jong ijat ham khat aum uvin, ahile tunin hiche jouse chunga hin abana jong thusim hoitah tah, thusim ngaitah tah hung umdohna dinga hi veng mipi hon Pakai a ikingai uva, Pathen a ikingai uva, Pathen hi eilamkaitu uva ipansah uva pan ilah jing diu hi tuni hin veng mipi ho jouse Pakai minin temna kahin nei ahi. O loupi pen, theng chungnung ka Pakai ka Pathen o. Pa, mihem nangin phattheina le vangbohna lam chom cheh a neichan uvin, hiche phattheina kum thah golnop khosunga ana umin, hiche lai veng, Lamdil veng te hin jong pan nasatah in nangin boltheina, tohtheina, seitheina napeh te ho ana mangcha uvin, hiti chun Pakai kisuhkhahna ana um jongle nangin adang changse nana ventup a, chuteng le Pakai kichep golsetna lama ipi lampi jongle nangin Pakai adinna mun uva Pakai hichan kalhun nau in nang jal ahi ti sumil louhel a na anga kipana maicham kin loupi tah ahin kondoh uva, nalhacha keima jong Pakai hiche lai muna kadindoh thei kit a na anga kakipana teu kaphondoh thei tah jal uvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah in ahi. Pathen jong hatman sang thei dingin nangin nana damsangin, tuna hiche ho jouse hichan agei nau hi nangma jal ahi ti veng mipite hon jong geldoh jinga mabana kilungkhat tah le kithungai tah a pan alah jom jing theina diuvin veng mipite jouse a dingin navangbohna kathumpi ahi. Veng mipite hon kum sunga Pakai lam chom choma kum lunga hinkho hin man diu ahin, sum le pai holnau, neh le chah holnau, inchen asepnau, lekha sim ho Pakai alam lama nangin phattheina le vangbohna lhingset hin chan inlang, kipana le damtheina nangin pe inlang, chuteng le Pakai ahung lhung ding kum le lha jong hitobanga hi lolhinna le pachanna nanga kona achan jom jing theina diuvin navangbohna le naphattheibohna ngaiyin kahung tao kit in ahi. Adeh Pakai hiche veng sunga dinga nangin mopohna nana peh chairman pu le atohkhompi changse jong Pakai, tuchan nangma puihoina noiya hinkho le phat veng sung hi ahin mapui bang uvin, maban hinkho a jong Pakai chairman pa le atohkhompi changse kilungkhat tah a, lungthim kiheto a panla khom a, veng sunga dinga ipi ham apha ahoi gel puma hi Pakai pan ahin lah jom jing theina diuvin, amaho hi in a insung cheh u jong phattheina le vangbohna in nangin chan dingin tin amaho jouse a dingin jong katao ahi. Hiche lolhinna galsona phatthei channa dingin maicham te ho jong ahung kikoi khom in, tuna hiche maicham hung kikoi khom hi nangin nasuhthenga naphattheiboh a, malaiya namite ho maicham nalunglhai a, lolhinna galsona kipana naso bangin veng mipi jouse a dingin kilungkhatna, kipumkhatna, damtheina, galsona lolhinna maicham hin so jing dingin tin nalhachan nangma phat a kahin lhan ahi. Achesa phat a nangma le namite kikah a jouse hi amaho a dingin kipana le lungmonna, damtheina, kingailutna chamkim tah in hin so tan tia hatchungnung ka Pakai deitah Jesu Christa mina kathum chu ahi. Amen. In Pathen thu toh kitoh a veng mipi eitilkhou u chu tahsa lam lhagao lama ikiching jing uva thilpha lama hinkho iman cheh diuvin tin jong avelin veng mipi ho chunga kahin kipa thusei toh koma kahin vel kit kit ahi. Tuin kei le kei phat neo khat kahung kipe in, hiche masanga chun Pu Pastor in eiho venga kona amudoh thu ahin seiyin, ken tunia ama chunga kamudoh chu ipi ham tile, Pu Pastor hi chungleng vacha tabang dan hi, tuni hi chungleng touleng di dan hi. Hiche chu ken ama chunga kamudoh thu ahin seiyin tin, chule tu chunga ikichep golseh u nauva ken atumtah a kakipapi tah khat aumin, hiche chu koi ham tile B team lah a akichem Kousi Mang. Ipi jeh a kakipa ham ama chunga chu, kum hei lai dung ham kin ham khat na vohcha tha ding gotna, adeh pang tah ijep le athi kah a hin teitei ding gotna, akipei lele gotna chu, athanei chu sunsun apot a, lei a akisuh pei kitou pei jing pa chu, atom ngaina agut suna chu kakipapi in, hijeh chun kei a konin achadonna ding kapeh nom in. Naote hon tun, neh vai ho mo jong ana kigotup un lang, an le tui bu ho jong. kipa thu kasei hin tin, kihet louva jong ijat ham khat nabol diu katahsan in. Ama mimal cheh a jong, insung mi a jong panla ding tam ahin. Hiche ho chu chairman pu hin amu lou hin tin, hijongle Pathen in kathilpha bol amu e tia neilahpi din kahung tauvin ahi. Chule veng gari ho hi kei a bou in kagel in, kabol in, lamkai cheng in. Cultural nikhon jong chapang ho athanom behseh uvin. Anoi langa ju club decoration nabol ho, eiho venga dinga lamkai ahin. Chule club langa lamkai hin Haogil le youth club secretary pa chun eina mu hi. Amaho ni chun eimu hin. Akilaina behseh in. Final nin akithah gon kit tan ahi. Hiche a chun Alto sagi ho sese chu ahung kigol kit tauvin. Eiho Alto veng ahiuvin. Abale adang ho sese chu kahung kigol kit. 800 veng. Tunia anina taona ineipi diu ka u Seite gari jong chu ex chairman pun ahin sotdoh thu a tin pumpi kakitho uva kasot kai kit uva. Amasa nia chu aman akitol a kisot kai ahi. Ground lai tah kathi kit in kasot. Chu chu anop nai. Veng tamtah usu, ahilou YouTuber ho, ahilou le dukandar ho, lampi pam a eimu ho chun, gel leu, show off, ati mai thei. Ahivang, keiho veng lamkai ho cheng chun, ahipoi, keiho veng gamla kahiuvin, kitup tah a, club ho program gon chu, pung 10 a kha ahi na. Naboncha chung cheh uva kipa thu kasei ahi. Anina a jong final peh ding niuvin jong, lomtah in veng sunga inei u S Min Kuki YouTuber pa in jong, anung ama kihei louvin, gari neo a kileh lha dih dih louvin, shooting eibolpi uvin, aman jong iti nile hiche download ahin bol a, mipi in vet thei a ahin so ding ham ti veng mipi in akingah lel jing ahi. Hijeh in aman lomtah a, kilom momo chu la media ho bang hi. Kijot tah a khat chan eidoi lou le nom lou chu na. Hiche nia chu Heolun dukan ipha uva jong chu ex chairman pu ho driver ho sese in imu diu. Jeh hin sam loi, hallelujah sam loi, akilom e ti loi ibol u hi. Hichu mihem vet dinga chu eiho jong chu iga vet na le kilom momo hitan. Hichun S Min Kuki chunga jong kipa thu isei uvin, aman jong vet thei a tuni program ho, hiche nikho a program ho chu, kei le ka insung mite ding, nilhah seh le kahol. Nang account a kalut ji. Iti tu kei a kati kangah le. Hichun gari ni hon avet kal angah le diu hiti. Chule venga nute, hiche nia tou man lou hon avet kal angah le diu. Hichun ama chunga jong kipa thu seina ban uva, ngah lel thu jong isei doh uvin ahi. Tunin jong nute phabep seh ding jong, me tam ding jong ahin touvin. Abanin maru maranga dingin jong lhah ding a eng thei, asan thei a ding a pa re jong ahin touvin. Abanin onion, garlic ho jong, gollhang seilen in jong plastic ahin khailut in, lai ana sel in, chuan ahung holdoh kit in, ipi jeh a ana sel ham tile hepu alhom val kakipah lam in, atin. Ahivangin ama chunga jong hichan geiya gollhang khat in, tunia lhah ding me tuina thei lunggel ahin nei pa hi, anu apa jong pachan amin, hitabanga gollhang seilen, gollhang seilen, ahin seilen nau ahi. Maru mara ho ke ahin hil. Kei vang ka gollhang lai chu kageldoh nai sa. Tuni ama ageldoh thei pa hi, venga dinga kithangatpi mai. Chule ama hi tuchung i veng sung uva player a dinga akichen chompen. 5 minutes. Ahi chu ama hi minute 5 a chu kihon kai sa oi pu. Ama hi kilih leuva hai. Veng sunga dinga pat a hala behseh na ti a kong chu na jing. Ahi chu kum ijat ham khat sunga hi ama ball na peh kha lou hi. Tina chu veng ngailutna jal a ama minute 5 cha hung kichem e. Abanin jong tu chunga football chunga jong, tunia compere a ipanpiu Helal in jong Koumang chunga kipa thu sei tan. Ama hile, neokhat kaga sei nom kit chu le final ni a chu jingkah tho tho a anu vin ball dinga sia nom lou hi. Tuni final match nahe lou ham, ball peh ding kahi. Ati a phatecha sakhao an kipa, khom hi sa an kipa. Ahivang in hung kei in phun lou hel in, Lentun a chu asuh lhai to lhai play amu tapoi. Hichu hi kagel le kalai na. Kei jong kalut tapoi, kanu koma tuni vang kakilhaso tei ding ahi. Nei kham thei lou ding ahi. Goal nop tuni a achai ni kapeh teitei ding katin kapeh thei tapoi. Aman jong peh thei tapoi. Ni lung kia kau chona chu, hitia chu kakivon hon hi. Hiche nia chu, kursa eipanpiu, kei kanaopa i Golhang Lilen ama ahin. Ama vang chun, khatvei chu Heumang beh lhai lusah tong o, mi ni lung kia kisem a, akeng langa abu, akhut a abu ho. Chapang khat pu jou ahipoi. Jou umpoi kati ahi. Veng dang hon jong Heumang kisemna vang tuni vang. Kisuh li kito li on a sia bal umpoi. Ahivangin, ama in, play chu a danger in na. Khat na ihat vang a chu, eisah doh di, eisah doh diu hin. Achaina a hin khum pau chu vai gei jep mai chu. Makhum jep leu keini u chang kakilhaso jing de. Amu hon jing. Ahivangin ama lam phun lou hel in, akigot pa chu entertainment a ala a. Thanop tah pang ahi tin, avel in kipa thu isei uvin. Chule Ngambom Veng Chairman pun jong tunin lomtah in, aveng mipi thalheng in ahungin itepnauva. Chule tangka 500 jong kipaman eipeuvin. Jania amaho cash account balance asei chu kakichop mang di, kakin ji. Tangka 8000 tutun balance um e ati. Hia chu an bon an lhom choi ja. 8000. Hichan geiya amaho kapachat in cash balance hijat jen anei un. Veng jong akitup in kei jong janin nikhon amaho veng kipana, ahilouleh choisangna, ahilouleh pachatna sangtah kana nei tan. Hichung chun aman jong ngailu vetsahna hichan geiya pan eilahpiu hi. Veng dang jong kakou uve. Lamdil venga konin katin janlhah a, relief langa ho jong kakou uve. Kahung teitei ding timing dela atiuvin. Ahung tapon, club dong jong kahung teitei ding, akikhopna mun hijongle kakou jenge. Hemang, nahung ding ahi, tunin thilbul khat vengin property khat ilam kit tauve, chakhon cha jong nahung thenso ding katia. Hitia chu ama hin an del jia, akilam jouse hi, Assistant Pastor pu hetna a, Pathen anga lhandohna inei cheh cheh uve ti, veng mipi ho hetsahna kanei hin, thumvei maicham chu chakhon, flag ho, form ho chu ahitan ahi. Tunia inei guna inei u hiche thum ho chu ama in phatecha Pathen anga eilhandoh piuva hitia chu, chea chu phattheina ichan u hi ti jong hi aga kamu in, hichun Pathen jal ahi, mi jouse hi tuni nikhon kipa thu iseinau hintin, chule tunia neocha cha a pan lana ho hintin, program lolhing tah a pan ilah ho hintin, chule veng mipi adia gollhang lang ho ahin, upa nao lhang lang ho in, player ho in, amaho in, night program jong hi gong utin, nasa thei jong sao tin, chomkhat beh jong i-ao a pha ham atin, hijongle, haosa upan thusoh ahin bol chu imusoh kei uvin. Jan program pa hi gong leu hen, jole haosa upa thu ngailou, ahiloule, boina hahsatna hung um le eiho mo ipoh thei u ahi jeh a chu, hiche pa hi bol dau hitin, an neo hitin, nomtah in ineh chai chai u le, hitia chu nalhah dung le. Chan geiya kon tai tu jal lim na sum ti ba kipa thu kan pungin, keiman phatchaina ding tamna inei tang kate. Ngailutna sangpen a eingailu a, kisel tu neilou ka Pau Hingjing Pathen. Ka lungsetna kidang tah deichat in hepa. Ka kipat diuva nahenga ka thumnau le ka taona te ho neisan tu jal in. Boina um le hela Pakai. Hiche khosung le houin sunga Pakai kicheh golse ka bolnauva. Ahatpen ka munau chunga. Program te ho kan kigol ho ka phat te ho hi tuni a dinga Pakai. Phat te ho ka chai thei ta dingin achaina chan geiya phat ho. Ka neh uva keiho a dinga tahsa oi vana ka neh uva lhagao lama jong mochalvena ka nei thei uva abana jong. Veng sunga Pakai kingailutna le kilungsetna, kikhotona, ahung jing theina dingin nangin phattheina neiboh peh tauvin ta. Thuchang hijat na hi hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina ka. Kin chu kichai tan na. Program chu kichai tan tua hi. Nehkhomna. An nehkhomna kan nei diu tai o, loite ho. Ana veu te na. Ngailu nei ten na ve khom soh kei kit u te no. Neo vo neo, nei thu kom hi vo. Video ka la le le de. In te ka ne de. Nom ta ne ta. Dak thu thu de, ngai lo ki. Mai to na koi to. Video ga la le le nge, bu ne ho ga la le le nge mai to. Bu lang an ta yang nge, nu. Bu lang an ta yang mu ni ti cho. Ano atu ni. Acha. Metam umna del lele ko tauvin ahi. Bu ne tung chong ja. Hoila na del lele dam, pa se na. Ipi na del lele dam, metam na del dam, malchim na del dam. Nai nang la. Chalo cha. Bu kan ne diu tai ong, loi te ho. Akivan um poi. Asing sia le. Vo sang lo ta hawai tho na he. Lo yo, mi ba de de. Na sa ta na. Mi so na sa, na de de. Akivan ta sa. Hoi ta sa. Mi sa. Sa ta. Sa lo ta ngo. Mercy, bu ne ham. Tu yam. Cha, Lenchoi, na pa la. Hung lo ti ta. Hung lo ti ta. Ayo. Jimmy. Tu sei che. Tu sei che, tu sei che. Bu hon mi ho chunga, bu hon mi hon ho chunga kipa thu sei ta. Mi hon ho chunga kipa thu sei ta. Tuni bu ne, kipa thu kan sei. Kan o ma gin. No fa. No family lang dia bo video. Tuye, tuye, tuye me. Bes. Si, thiam mo mo nge si. Tre, tre, no, no, tu nam. Vohsa na ne thei tho na. Oh. Non, ipi sa? Nga. Nga. Wow. Nga kini, itin kini tho tan ti. Iti chene tho to. Thang. Tuya na. Nga chang pa ahi un. Nga chang pa kihon ahi o. Mal, nu la. Oh. As chairman, chairman nun, chairman nu hi o, chairman nu. Ne tao, ne tao, nga tao, nga tao, nga tao. Nomin ne tao, nomin ne tao. Last a ka pan diu he ke diu. Ka pau lam ka khel diu he tu jana hi. Nge. First bite. Wow. Man of the match mupa hi ama hi. Kamboi. Ipi tang vom chu. Kya? Sagil. Hoilai la hi o. Sunga mu te. Ni nu nem. Na du nam boy. Kaiphu. Kaiphu. Na du na. Yes. Yes, hi nge te ba. First bite min bol to kha be to. Ngai he. Ngai he. Ase ha. Na kichai de nge. Soson. Oi. Bu kila be ta, bu kila be ta. Ole nen ko ten pi lo ta. Kila be ta. Tui na he ni? Tui na. He kang, na du na? Ka du e, ka du e. Mate. Mate. Bu kila o, bu kila o. Mate hanung de han ke le. No, tu mo ni o. Mary. Na du na Mary? Na du na kidam je. Na du na hat? Du ya, du. As, vohsa he ong, vohsa nga. Madam. Oh, madam. Hui. Hui. Son, ipi sa na ni ong. Oh. Oh, hai chong sa. Acha, vohsa ni ham. Hoi, hung to to se, to ta. Ase, ha mo tha pa vang ka dan. Kim? Na du nam? Yes. Ipi sa? Bongsa. Bongsa. Acha. Ajoi la, ajoi la. Hung he, nao don e, nao don lou le boi e. Ka ti u. Gari la. Ma, ka pa la. Hoi lang de ha. An hung lou, mo mo a. Hung lou he. Oh. Pu ni ne tam nang? Ka ne lou de. Asa koi nao tam? Mangmin nao. Eh, Mangmin. Mangmin nao. Ai, kulu, kulu. Men Society secretary pa, chapa hi. Hina lo. Na. Ami petai. Sei Goulen. Goulen, Goulen. Alias Ronnie, Ronnie na. To, to kilo da. Ronnie, oh, nang min Ronnie sa diu cha. Ronnie. Oh, an sei pit, oh, Ronnie. Kanu la pa ko. Na du na ka? Lal chala. Ka gam jong. Dai, na du nam. Farewell feast. Farewell feast. Farewell feast ama hi. Jing le chi de tai. Chi lou thei lou service ahi a chana. Tagra raho ahi a chu boi ahi ong. Chi tei tei ding. Nanao, nang na ne lou ding bu. Oh, lang ve ta lang lang. Bu ne lou ding. Ijo le na ne ding. Acha. Look neo. Look neo. Ipi na kit ham? Anche. Anche. Sala, sala. Sala. Gina. Nu la. Hung lou lai. Hung lou lai. Eh, re. Final, ka pe u sa, ka ne diu, ka ne u sa. Okay. Ko ve la ka ne diu he. Rose, ne kipan neo khat ben sei tung. Sei tung. Ha? Nga he. Asnao po a kisei boi chengin o. Jing le thai lang le. Them. Na lung thai na. Thai se le. Gon nang la. Ka gim lo tuni ka ne he. Acha, good. Ka ha pan mong mong. Henge, henge. Pathen in phatthei boh hen lamkai ho jong dam. Okay. Nao lang ve ta lang. Hi hin ta. Hi. Na du na am. Oh. Acha. Two brothers te. A three brothers ka ti ne. Ronnie ka sa cho. Ha? Ronnie ka sa cho, na chapa, Ronnie. Al aneo pa. Ronnie ti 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 ta. Ronnie bol hung them de. Hai. Na du na vam. Na kipa na neo khat tun sei tun ne pet ni le ma. Kei vang ka kipa na se na ho hat cho hi yeng. Okay, okay. Ka hai sam di wa he. Lam. Thaset umna khat vang chu mi bu ne pia na chu na dop le le. Ken, chi jang chu ka kipa chom ka du chom he kei vang. Nge, chi, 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 chi. Na suni he mukbang i bol khom na masa pen. Na ding kha dam ka ti. Iya, iya. So chu. As gin. Gin as mi sa na ni ta chu la. Gin na kipa na neo khat ga sei tu. Mipi an het thei na ding. Khonung le i, hello, khonung le iti pan i la diu ham. Na. Nga sei tu. Ne che du ha tu. Ban teng le pan ha la che du. Acha, adi mo mo nge. Keso te, Keso and family. Are, kam kha ga wa ko. Chi koi ham beta, chu lang beta chu. Hi, tita. Hi, boloi ta. Hi. Ele, fuck you, tita. Fuck you, tita. Fuck you, to, bom len. Bye bye, Walter Bona. Keso. Satan na lungdei. Na du na. Ka du yen. Tukum, kum ni ni bu ne o hin. Kum kit teng le nang phone a pat a na ngailu. Na ngailu hon phun sum nan thot uvin tin. Tukum tum ni ne o hin kho vei le. Alom lom a ni ne. Nge na alom lom a na. Nge. Neo nu, na du nam? Na du nam? Acha, ka chanu la na jao. Hey, hey, hey. Ai, mi sa ki gu. Ama peta kila, peta ka du le. Ka pa di um lo ta. Um na la hai ka peta. Na nu la. Khan, na ne ta nang. Ka ne he, inti ka ne he, ka gil gil he. Iti la ne dong. Ka inti ka ne lo. Tu chung iho veng. BT mo champion la hin na kipa na am le iti eh. Kipa lo le. Iho first time ya na. Nge, iho dinga na. First time ya. Khop thei khop se, sang a. Nge. Pa um e na. Nong thei he, nong thei he. Acha. Keiho veng a dinga chairman pu hin aman alunggel neo khat gasei hen na. Tuni bu le me atuijin, ahon ho chu kipa thu kasei e. Alhana nasei, alhana kiti chu ipi kisei nam, nei gasei pi. Bu neh alhana. Oh, oh. Alhana hi, bu nehna jong. Lamding veng, adam lai sia ama jong chairman hi dinga namdet ahitai ama hi. Full stop. Pen mu jong bong jeng ahi o. Full stop kitana. Nge. Tuchung ama hi. Golthang Lenpu kihapi pen hi, kipapi mong mong Lenpu. Nalunglhai na? Kalunglhai mong mong. Nathilto toh, ineh u toh, akihon hi nadu nam? Ka mo la. Kani akhop di nam ka. Atui ba le o. Nge. As, phamo lheh jeng. Asa kihon be ta te na. Mun dang le mo thao mi ga pi thei. Tui pe se. Nge. Ka pi nom lo. Nge. Nadu na he no? Kimi. Hotel nanga tam? Nanga kita? Ma hin chung langa khu hotel bol hi o. Kimi jong nunga ahin. A-ong nalai o. Lao, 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 alunglhai hi ve. Acha. Alunglhai lou na thu sei so. Ma chu. He ni. Hello. Na kipa na le lunglhai lou na. Ka kipa he. Ko ve le kong lou di te. Bang thu ta. Ni nga lou tu. Acha. Henu. Racher. Nadu nam? He kang, na kipa na le, na lunglhai lou na ipi mam, neo khat, na kipa na nasei dam, na lunglhai lou na nasei dam? Ka lunglhai lou na um pon, ka kipa e kei vang. Oh, kipa me, kipa me. Saki, Saki, Saki. Hey, nadu nam? Okay. Ha? Malcha hol video coming committee. Lenchoi nu thudoh khat ga nei te. Joi ho langa che ta. Tuni na. Ahung got le ahin lap lou hite. Achi ja chu kei koma chu na. Veng mi hon pachatna sangpen in thuthot in nei ba le video in thot. As, kipa mama e nge Joi jong kipapi me. Ama le Lenchoi nu a u na, a bai si. Ama jong kei dinga ka Facebook fans hoi mong mong na. Tuni a hi ka kisuto tauve. Ka Facebook chu disable ta chu. Iti dan a? Facebook, Instagram, still WhatsApp na. Bona disable hin, bona ka kitha pat. Tija nang jal a chu followers ka hou di ka kinep khu. Le, nilhah le thot le chu na, ken sao a kan bol. Okay, okay. Thank you. Nengboi hi thu chom be hin dong tang kati, Nengboi hi keiho venga dinga ama hi sum loidohna le sum guna ka nei u hi. Everything is everything hi. Ahivang Nengboi hi abu neh peh jong le na, Nengboi. Iti le na ji nei di. Bu tui lou di ta chu. Kigodoh, kigodoh jeng in na. Tukum jong chu alhana ka man kit na, ahivang ka hepoi. Kum kit na le alhana ka man kit mai. Okay. Ahile, henge. Numei hina, pasal hina ji nei di na. Ahile, na ji ding pasal chu itobang mi na dei am na? Sum choi mi ham, mi hao ham, ahilou le mi genthei na dei ham, ti khat jong chom kit chu na. Ti chu, nangma dei khat chu na. Ka dei pen chu. Ka kithuto thei mi toh, ka hi le pha pen hi. Henge, ti chu 100% na. Ti chu le Ambani na, Mukesh Ambani te sanga kihao jo chu anti lo. Tuan, ken question kan bol na answer chu kipa mama jeng na. Che tum ble a, nal reng a, avel vel a, FB a hung kimu mai che. Thank you. Patung, na du nam? Pachen na kong, ve sa te na kong. He, beita. Sa lho ma ha, na nga tam? Ka nga ta, ka jo. Genthang, hung ta langa na. Ipi me na nem tuni? Vohsa. Vohsa. Na du nam? As, na kipat gut, gut bep ha. Ka ba la ni ti. Ole. Nang la ni ta. Tuni vang, tuni me kihon, me bel li ava le. Songboi and family. So? Na tu nam? Ka chang sia. Na tu nam? Na lunggel neo khat sei tung. Ne he thim bo ka chang sia tha le ngai sol. Okay, okay. Pa mo mo nge, player ho na, na pot tho sa lo. Nge. Sting le, kei China chu ka sao thei lo ta. Ai ba kom na muna kong pat e. Nge. Cha. Hengai, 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 na tu nam? YouTube channel, Asmin Kuki YouTube channel hi, i ngailut nau le, i support nau vetsah nan, bol thei thei na bol piu te. Okay, okay. As. Seilut. No hatu. No hatu. No hatu. Lungdong ka bo mun tu na kam mane. Hoi lang lang, hoi lang lang a chiam, hoi lang lang va ham ka he ta he. Lai a he bu be ta, lang a he bu la chi kit te he. देखो ना, देखो ना। Na du na he ne? Ka du e, ka du e. Pisa, ipi pen na ne ong? Vosa jong ka ne, nga jong ka ne, kona ka ne he. Wow. Ni se chu mial se chu, sa kisa, kam sat ta. Ni ko mang kam sat ta. Ka chate ni he, ka chate ni. Ronnie. Tu vang nga hi mai e. Asa ham. Chong de ha. Soson jong, Soson jong ning kuma ni ta chu ma. Jing do kit le ta. Nga to ta la ko. Ka la he. To ta. Na du nam se. Nge ka du e. Ipi sa na ne o. Bong sang, nga ngau. Okay. Boisi, na khankho ding kana gel gel ji e boi. Nge, pha e. Boisi, na khankho ding kana gel gel ji e nao. Nge, nge. Pha e, pha e. Ipi ti ta che. Nang ne dinga, ne mu ho. Chong da ha to, chong da ha to nang di. Ipi sa na ne o. Ha? Gunnei tuni hi, napa hi vengin sponsor bol hi, ina mukbang val kit ta. Pork belly, ati kit ta, ve, ve, le se. Tao na man pet le na chai kit. An kane nau chu akichai kit tan. Ko vei khang vei le kimuto kit diu tai o loi te ho. Kichai hi lai, kichai hi lai, lai. Ti chu hin loi te ho. Ti chu na phatsah jeng u tin na. Tuni la, tuni la, buldo len khom bol diu he. Nge, nge.